Telespetadores MNTV no Rádiu Nasionál FM 101.1 megahertz. Hamutuk ho ha'u Padre Mariano Quintão do Rego, iha programa Haburas Vida Espirituál, ho tema Espíritu Festa Solenidade Maria Auxiliadora dos Cristãos nian, iha povu no sarani Timor-Leste. Iha loron ksolok ida-ne'e, hamutuk ho selebra solenidade Maria Auxiliadora Cristãos ninian, Inan Laran-Di'ak, ida ne'ebé sempre akompaña igreja no povu sira iha tempu susar no tempu haksolok. Festa ida-ne'e la'ós de'it tradisaun, maibé momentu ida atu fó hanoin fila fali ba Maria, Inan ne'ebé lori ita ba Jesus. Per Mariam ad Iesum. Iha istória igreja ninian, Maria hatudu nia an nu'udar auxiliadora, e tulun-na'in ne'ebé ba ema hotu ne'ebé hakarak fó moris iha fé no dame. Iha realidade Timor-Leste ninian, ita mós sente loos Maria nia tulun no protesaun. Durante tempu luta ukun rasik an, durante sofrimentu no moris kiak, povu Timor no sarani Timor sempre tau fiar ba Nossa Senhora. Rozáriu, novena, no prosisaun sira sai sinál katak povu no sarani ida-ne'e hela metin iha Maromak ninia liman no Na'in Feto ninia protesaun. Maria hanorin ita atu moris iha haraik an, atu kontinua hakmatek iha prova, mezmu iha susar no terus nia laran. No Maria hanorin ita rai metin esperansa. Ikus mai nia karni nia oan-mane ninia liafuan dehan esperansa ne'e la bosok. Tanba nia koko no esperimenta realidade ida esperansa la bosok ne'e. Ohin loron, Timor-Leste enfrenta dezafius barak. Dezafius iha divizaun sosiál, violénsia doméstika, problema droga, problema joven sira lakon respeita ba família, no juventude balu ne'ebé hela dook husi valores kristauns ninian. Iha situasaun hirak ne'e, Maria bolu ita atu fila fali ba Jesus Kristu. Tanba Kristu de'it mak dalan, verdade no moris. Maria Auxiliadora la halo buat hotu ho sira-nia forsa mundu nian, maibé ho laran nakloke no obediénsia ba Maromak. Nune'e mós ita, maski ki'ik no fraku, bele sai instrumentu dame no unidade iha família, igreja no nasaun. Maluk telespetadores GMN TV no Rádiu Nasionál FM 101.1 megahertz. Ba juventude Timor-Leste, Maria fó ezemplu kona-ba pureza, responsabilidade no korajen. Ba inan-aman sira, Maria hanorin kona-ba pasiénsia no domin. Ba líder sira, Maria lembra katak autoridade tenke servisu ba povu, la'ós interese rasik ba ita ninia di'ak. Nune'e ita-nia devosaun ba Maria tenke la para iha kanta, iha reza, iha prosisaun, iha tersu sira. Maibé, ita-nia devosaun loloos ba Maria maka ajuda ema kiak sira harii dame iha uma laran, respeita malu, no moris tuir valór Evanjellu ninia haruka. Iha festa ida-ne'e, ita entrega fali Timor-Leste tomak ba Maria Auxiliadora Cristãos. Ita husu atu ita Na'in Feto Maria Auxiliadora tulun ami atu hametin ami-nia fé, proteje ami-nia família sira, gia juventude sira no lori Timor-Leste ba dame no unidade. Maromak haraik bensaun ba ita, liuliu ba povu rai doben Timor-Leste ne'e, no sarani tomak. No Maria Auxiliadora akompaña ita iha dalan moris ninian. Amen.